खंजबसीना तेला तरे खंजबसीना wakhal leina Hi mayam ngasi su muka video ama pudar lakle ngasi gi video sina narang ta update ogiba sarangthem nirupama gi semjarakpa video ni ado mayam kaisu leitaba haidi kaisu fataba wasu nate maki kano singse video se ko mana adum haidi arambai tengol da adum haijarakpa wahai khara ko ado ma haidi mana harise sineba mayam do mayam magna hairak pasing se mayam tamina si ko mati mutang akhoi manipur sana laibak se chawkhatpa aidi kekeni jam hairine thaba oresi kai na nang hujik haiding da mamang da hayo bogi doge ba mamang da nang haibe ki doge ba dodi nusibiram driba kayasina dina nungunda nusibiroidra ba hujik ta nang haraga mayam na sak nusigidra ba nusigidro maidegi ibung pasingna nusidana masani khandana ngangjare oiramgani haiba ainasu asauba kayana ngangkhre na haiba ado haidi nangna ngangdringai matamduga chindugai thokdringai matamduga haidi ketang khadaramba taragadi mayamna nungda nusibiroidro nangna nang asi kari oiri habese akhoisu nangse karamba haidi nangse ming chatpa haidi kono toba haidi nangse haidi ko nangi thabok to khoina khangdabasu nate bako khangi nangse ijat leiba miyamne habido mayamna haidi thambiraroeba mamal leiroeba nangse karigino nangna sana manghanjabani nasana mamal thamjadabani ko ado haidi nangna ngangdringai matamduga nangna haidi manipur se haidi ima leibak se gi damakta nangna ngangamba taragadi ko ngasi mayamna bidi maitai gi iche ichan ibung ipa singsana thongna phaba ibung ipa mayam se nusibigadabane bako nangse ko ado nangna matamduga asawbani haidana nangna kadabagi sawbirudoidono duwaiduga ado haidi nangna matamduga makhoina iyamba singduna ngangaiba matamduga nangna khatang gyan tana tasalamba taragani ngasi moiga launarandaba taragadi ado mayamdana nusibigadabani hujik nangna khantharaga mayam changna ngangaduga ado nangna khantharae haidi aingoda nusibina ngangimi machanni khana ngangjari ainasu asawba kaya puthoktura nganghare ase saunabagi ngaktani aina haibese nangna hujikta hairiba ko haidi mayam se mai aidi mai hauring da gi do haijalloraga kamaina muthapta yadoge nangna ngangi do ado haidi phare nangna sana realize ore nang lanchagre haidena nangna sana realize oidena haijare nang haidi asawbana amang thaduna punamakse sorubani duni dani haibedo haidi matam leiringi do katang khandarama taragadi nang haidi mayam se nongda nusibigadabane bako ngasi nongda nusiba kayam su leiramgani hujiksu ko do nusidabasu chama leiramgani nusibasu chama leiramgani ado sarukti nusidabana chama di helamba jai kaigino haidi nangna semgiba mayam video duda jawgiba mayam haidi kukigi kanoda side ta khara ngauba kuki dasu afaba lei haiba lai gaisu lei haiba lei haiba do nangna kukigi hana support da hai supporter haidi nangse kuki support tawruba ka samana re nang support tawde haibisu jaroi nangi wangangno support tawrure haigidabane bako ado haidi poloida nangna khoigi maitai dasu khoigi arambai ibung ipa dasu lairik haiba mayam ama lei haibada haidi nangna konthang da hairubado nangna ihan hanbada kuki gi maram da haidingda hana thawna lingjen phariba ibung ipa singdugi maram da hana hairamba taragadi ngasi nangse lali hairoeba ko di landi haigidabane bako ado nangna ngangiba mayamda nangi asoba oikhre haidi sarangthem nirupama do ai haidi khogi mafam dasu wahai amtang thamjaramge haidi asawba haiba asawba sine ne miyoibagi mang takpa oihali ado nangna poktak hairiba adoidi nangna haidi praman hairibado ado simuso khangjalo khobako miyoiba haiba miyoiba se haidi aina haikibani mamangi video dasu nangi sembada haikibani miyoibadi chinna sibani do sa sanna khungula sibani haibado achumbani se achumbani ahallamanna thainagi ahallamanna hairamba pramani mase ko aduga amasu mai hauringi dagi haiba hunade adugana amana haidi asawbana mang thaba haibase punamaki amang ata miyoibana khantharaga thabak tawgudabani miyoiba haiba miyoiba se nupi sunpa su chamanai
ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯈꯣꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯡꯖꯟꯕꯗ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯊꯥꯡꯖꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯤꯟꯗꯣ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯇꯣ ꯐꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯇꯣ ꯐꯥꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯗꯣꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯟꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯆꯨꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯈꯇꯪ ꯈꯟꯊꯔꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯥꯀꯜꯂꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯥꯀꯜꯂꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯔꯤꯗꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯔꯒ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯅꯪꯁꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯇꯪ ꯈꯟꯊꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯁꯦ ꯆꯨꯝꯕ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯤꯟꯅ ꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯦ ꯃꯨꯊꯠꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯩꯇꯩꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯗꯦꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯁꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗꯀꯣ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯨꯀꯟ ꯄꯥꯡꯒꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯀꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯗꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯜꯂꯤꯗꯕꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯄꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕꯅꯦꯕ ꯃꯣꯏ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯐꯣꯡꯅ ꯍꯥꯠꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯐꯣꯡꯅ ꯍꯥꯠꯄꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯁꯥꯔꯗꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯥꯝꯗꯃꯛ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯁꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯏꯁꯄꯦꯁꯦꯜꯂꯤ ꯅꯤꯔꯨꯄꯃꯥꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯏꯕ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯣꯇꯣ ꯚꯥꯏꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯤꯔꯨꯄꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯆꯨꯔꯥꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯅ ꯑꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯃꯃꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯇꯦꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯐꯨꯔꯥ ꯗꯂꯥꯟ ꯁꯥꯒꯠꯂꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕ ꯇꯣꯏꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯆꯥꯛꯑꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯉꯨ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯀꯨꯀꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯤꯛ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗꯗꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ sarangthem nirupamaꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯣ sarangthem ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯁꯥꯒꯩꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕꯅꯣ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯏꯇꯦꯜ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯒꯤ ꯇꯥꯏꯇꯦꯜ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯒꯤ ꯇꯥꯏꯇꯦꯜ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯑꯗ ꯅꯪ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯁꯨꯅꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯖꯤꯁꯨꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯗꯣ ꯏꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯗꯦꯕꯀோ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟ ꯊꯥꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯊꯥꯖꯩꯌꯦꯕ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟꯒꯤ ꯖꯤꯁꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯗꯅꯦ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡꯁꯦ ꯆꯤꯡꯊꯔꯒꯅꯦ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯅꯤꯖꯈꯤꯕꯗꯣ ꯐꯪꯗꯅ ꯇꯣꯛꯇꯦꯕ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯅꯤ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯆꯪꯉꯤꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯒꯧꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯥꯅꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯣꯛꯑꯝꯃꯣꯏꯑꯕ ꯅꯪꯁꯦꯀꯣ ꯃꯩꯇꯩꯗ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯛꯂꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯈꯛ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯦꯟ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯣꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯅ ꯄꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯑꯩꯁꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯗꯤ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯀꯣꯃꯦꯟ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯃꯌꯥꯝ